He rōpū whanokē te kapa haka o Te Kura Tuarua o Rītana i Tūranganui-a-Kiwa. Kua noho rātou ki te kāhui tiketike o nā kapa i roto i te tau whāinga ā-motu, ā, ko Rītana te papatū i te tau 2010. Koia anō e autaia ai te tū. Hai tā nā kaiako o taua kapa, he momo tonu tērā nō nā mātua tīpuna o nā taitamariki nei. 12 ngā tau kua noho pai māua ko taku hoa Te Aroha Papa hei kaiako mō te kaupapa Ngā Mahi a Tānerore. E tino waimarie mātou, he wero kei roto, kia kaha mai māua ko taku hoa te tiaki pai, te, te tiaki tika, ā, ahakoa ko ētahi e pērā ki tērā whakataukī, he tamariki wāwāhi taha, aratakina ki te mātāpono o te ora, ā, ki ērā momo, momo kōrero. Te whakatapuhi te manaaki i a taea. Ko ētahi o ngā mokopuna kei konei, ko ngā mokopuna a Te Ohomauri Stewart. Ki au nei ko te Ko te Māori te tuatahi o te kapa haka. Nui kore te Māori, nui kore te kapa haka. Nui kore te reo, nui kore te kapa haka. Ko ētahi nō, nō te rōpū o Te Hokowhitu-a-Tū rātou. I au e tupu ake ana i ko ngā, um, ngā kuia, ngā koroua nō te hau kāinga, nō Tokomaru, pērā ki a Pāpānuru Takurua, a Nanny Ngoi, a Nanny Kohi Coleman. I tōku tipu aketanga, i kaingākau ana au ki, o, me ki ōku kuia korou, a Anaru Takuroa mā, a Mate Kaiwai, Tuhimoana Floyd Ngarimu. Ko ētahi Nō Te Whānau a Kai. Kei ngā mema o te Paremata, Māori atu, Māori mai! E tino rata ana au ki te kapa haka. I ngā wā katoa i haere au ki ngā wānanga, ako i, i ngā tūmomo, ā, ngā waiata. Ko ētahi nō Te Waihīrere. Kia tū anō ai Te manawa Māori mana motuhake. Kua tupu au ki roto i te ao kapa haka ki te taha o Te Waka Huia Te Wairere. Hika mā, nō e ko ētahi kua uru atu i roto i ngā rōpū pakeke tēnei tau, ana ka tū ki runga i te ātamira a rātou mā, Ā, kī ana ko Te Matatini. Ki ahau nei, ko, e kaingākau ana ki ahau, ko taku tuakana, a Rawinia Moea. Um, ka tū aia ki te taha o te rōpū o Te Waka Huia. Nā te mea, ā, nā rātou, me kī, i whakatakoto te mānuka, ā, i whakapara te huarahi, i piki ake ki te taumata, ana, ko Tā māua nei mahi ko taku hoa, ana, kia piki tonu, kia eke tonu ki, ki ngā taumata kua whārikingia. Ā ētahi wā, he rerekē te waioro o ngā, waiaro o ngā tamariki o ēnei rā, Ki pēnei i a mātou i, i tō mātou wā, mā te whānau, ā, mā te, me ki ngā wawata, ā, me te kaha tautoko mai te whānau whānui, ā, me ngā hapū, ngā marae me te iwi, ā, me kī, ka ngāwari haere, ā, tō mātou haere i roto i, i te rā whenua. Tākiri ana mai i runga o Hikurangi. He uaua te neke atu ki tētahi wāhi kē atu, ā, he uaua te haere ki tētahi atu kura nō te mea he tino pai te kura. Hei konei rā. Hei konei rā. E aku nui. E aku nui. Ka marewa tōku kapa. I te kōhata o te rā. Ā, me tō rātou akiaki mai, me tō rātou whakatenatena mai i a māua ko taku hoa. So, tēnā, ā, i tēnei wā, ka noho tonu, ka haere tonu ngā mahi, ā, te whāngai, te poipoi, te tiaki i ngā tamariki mokopuna ā rātou.